Bueno, chicos, ¿os ha gustado el cuento? ¿A qué ha estado chulo, verdad? Pues bueno, ahora viene la actividad. Empezar a buscar delantal. Bueno, pues antes de empezar a cocinar, lo primero que tenemos que hacer es lavarnos las manos. Así que todo el mundo a lavarse las manos. ¡Venga! Una vez nos hemos lavado las manos, nos ponemos el delantal para no mancharnos. Y ahora empezamos nuestra cocina. Con las 2 rebanadas de pan que tenemos, una la vamos a dejar tal cual está, que va a ser la base de nuestro castillo, y con la otra rebanada que queda la vamos a partir por la mitad. Para eso tengo aquí mi super cuchillo y mi super tabla. La voy a cortar por aquí, con mucho cuidado. ¿Veis? ¡Tachán! La tengo partido por la mitad. Una vez hayamos partido por la mitad, una la reservamos y la otra es la que vamos a volver a partirla por aquí, ¿vale? Por aquí, por aquí. ¡Nee! Por aquí. Venga, a ver. Vamos a hacer otro churrito con mucho cuidado que se rompe. ¿Veis? Ya está. Aquí la tengo. Ya tenemos 2 churritos. Y estos 2 churritos ahora los vamos a cortar por la mitad. Con lo cual nos va a quedar 4 trocitos. 1, 2, 3 y 4. ¡Pero qué maravilla de castillo! ¿Ya sabéis dónde van las banderas? ¿Eh? Y ahora es el turno del plátano balú. Lo vamos a pelar. Si acaso nos ayudaremos un poquito con el cuchillo. Lo vamos a pelar. Bien peladito. Le vamos a quitar estas cosas que cuelgan por aquí. Y una vez lo tengamos quitado y todo bien limpio, ya está, se me cae. Lo vamos a partir por la mitad. ¡Tachán! En 2. Y ahora lo que vamos a hacer es, una de las mitades la vamos a reservar y la otra la vamos a cortar por la mitad. Por aquí. Tener mucho cuidado porque el plátano se mueve. Mirad. Así. ¿Habéis visto? ¡Ah, plátano balú! ¡Qué rico! Y ahora, ese otro trocito lo reservamos y vamos a utilizar este, que lo vamos a partir por la mitad. Para ello, la parte que está más planita la ponemos en la tabla, así no se nos mueve y lo cortamos. ¡Mira qué trocitos más deliciosos! ¿Y dónde irán? ¿Dónde irán? ¿Dónde irán? Pues estos serán los palos para sujetar las banderas del castillo. ¡Ja! ¡Qué palos más ricos! Ahora le toca el turno a este trozo de pan que habíamos reservado, que lo vamos a cortar de aquí a aquí, quedándonos así 2 triángulos. A ver, lo hago yo, no lo hagáis aún, y cuando sepáis cómo, entonces empecéis a cortar. Con mucho cuidado, de una esquina hasta la otra. ¿Lo veis? 2 triángulos. ¿Y qué podrán ser estos 2 triángulos? ¿Qué será? Os voy a dejar pensar un rato. Bueno, ahora nos toca darle un poco de color a nuestro castillo, ¿vale? Para ello vamos a untar todos los trozos de pan, tanto los más pequeños como los más grandes, con la nocilla. ¿Os atrevéis? Venga pues, ¡al ataque! Oh. Uy, perdón. ¡Pero qué chulo está quedando! ¡Qué rico! Bueno, chicos y chicas, ya solo nos queda decorar el castillo. ¿Cómo lo vamos a hacer?
Muy sencillo. ¿Os acordáis de ese plátano que teníamos por ahí escondido, que lo habíamos reservado? Pues ese es su turno. Mirad dónde he puesto uno de los trocitos. A ver si no se me cae el chiringo. Ahí lo he puesto de puerta, ¿vale? Si no lo queréis poner ahí, que lo queréis poner en otro lado, también vale, ¿eh? Que quede claro. Y luego, el otro medio plátano que nos quedaba, que yo lo tengo aquí, lo voy a hacer del soldado, el soldado que está allí custodiando la puerta. Lo voy a poner ahí al lado. Mirad. Ya tenemos al soldado. ¡Qué majo! ¡Qué chuli queda! Y ahora solo nos va a faltar poner las ventanas del castillo, que lo vamos a hacer con lacasitos. Bueno, el blanco. Aquí saldrá el blanco. ¡Uy! ¡Perdón! Y el castillo ha quedado así. ¡Estupendo! ¿Habéis visto que al señor guardia nos está sacando la lengua? Señor guardia, usted a mí me va a sacar la lengua. Bueno, chicos y chicas, hasta aquí la actividad de hoy. Espero que os haya gustado mucho y hasta el próximo día. ¡Adiós!